Nawang Wulan. Kau cantik sekali. Gue sebel udah begini deh. Gue tahu deh kalau ngerayu kayak begitu sih, no. Gue bisa. Oke. Pokoknya ini semua pemuda-pemuda gara-gara Anda semua akan mengejar namanya si Nawang Wulan. Semua ingin jadi Joko Tarub. Oh, yang itu Joko Tarub. Yang ada buahnya matang dan nemplok deh. Kalong kali gue ya. Ayo coba ya. Ya. Bidadari terbang melihat di daerah danau yang pemandangan indah. Emang bidadari ada yang pakai kopiah, no? Umpamanya ini rambut terurai panjang. Panjang ya. Nawang Wulan. Jangan dulu tanya, masih jauh ya, ini. Gue belum tahu, gue tanya aja. Masih jauh. Kalau lu nggak mau ya gue berhenti dulu. Masih jauh. Aduh, kok indah sekali pemandangan pada hari ini. Pemandangan mana yang bagus lu? Ini umpamanya saya masih di atas. Oh, masih di atas awang-awang. Iya. Oh, indah sekali hari ini. Oh, pemandangan jauh loh, jauh loh. Iya. Oh, pemandangan indah sekali. Oh, aduh, bener-bener. Aduh, itu ada sungai. Aduh. Mana sungai? Lu sih bidadari. Wah, tolol lu bidadarinya. Nggak angin, nggak ada sungai. Kalau gitu kita pada basah dong. Umpama. Oh, itu. Aduh, ada kebo. Sapi. Loh, aduh. Ini binatang apa ya? Binatang apa ya? Ini bukan binatang, ini Dracula. Sebel gue. Udah jauh. Turun. Oh. Kau manusia. Aku. Siapa kau namamu? Siapa kau, Jojon? Nggak ada, no, gitu, no. Namamu Jojon siapa namamu? Udah begitu. Masa disebut dulu. Seriusnya nggak tahu dong lo. Siapa namamu? Kamu Nawang Wulan ya? Oh, Nawang Wulan. Gue pulang aja dah. Loh, yur, bidadari tuh gitu. Ya tapi jangan ketawa kayak gitu dong. Tadinya semangat-semangat lu, gue jadi ngeri. Saya Nawang Wulan. Nawang Wulan. Oh, Kakanda. Aku Freddy. Siapa? Siapa dong, gue nggak tahu. Saya Jojon. Oh, Jojon ya? Nggak boleh aja, saya gue bagus dikit, nggak boleh aja. Aku Nawang Wulan. Dia aja udah ganti Nawang Wulan. Gue nggak boleh. Jojon. Gue pakai Ahmad deh, Ahmad deh. Ya, ya deh, nggak apa. Ahmad enak. Oh, aku Nawang Wulan. Oh, Tulo. Hah? Tulo. Ahmad barusan lo, lu dulu aja. Ahmad. Dulu kan kerjanya nyelepetin ya gitu mulu. Ahmad. Nawang Wulan. Aku lagi tidak gerah. Aku tidak kerasan lagi di kayangan. Aku di dunia begitu indah. Emang kamu dari kayangan barusan? Betul. Nawang Wulan. Oh. Oh. Nawang Wulan. Ini tales Bogor kali ini. Tangan perempuan kayak begitu. Lu ngerayunya jangan, itu tersinggung. Kau mungkin aku terbang. Oh, terbang? Nggak boleh. Iya. Biarpun ngeliat nggak enak ya gue manis-manisin aja ya. Iya. Nawang Wulan. Oh. Aku baru kali ini melihat wajahmu. Aduh. Oh, indahnya. Oh. Badanmu. Oh. Nawang Wulan. Oh. Kau cantik sekali. Oh. Gue sebel udah begini deh. Gue tahu deh kalau ngerayu kayak begitu sih, no. Gue bisa. Oke. Pokoknya ini semua pemuda-pemuda gara-gara Anda semua akan mengejar namanya si Nawang Wulan. Semua ingin jadi Joko Tarub. Oh, yang itu Joko Tarub. Ada. Ini apa nih gangsing? Mau daftar. Gua tahu, gua kan udah denger tadi dari Bogor. Iya. Yeah. Lo ngomong gua denger di Bogor. Kenapa? Lu ngomong, gua ngomong apa kalau lu denger dari Bogor? Nah, lu belum kasih tahu. Oh, bukan denger kalau gitu. Ada apa nih? Yeah. Lu ngapain? Gua ngikut dah. Gue mau cerita ini. Gue dari rumah. Panjang ceritanya nih. Enggak, dari rumah. Tahu-tahu gue lihat selendang lagi melayang-melayang. Sampai ke sini hilang. Tahu nggak? Di daerah sini nah turunnya. Turunnya. Gantian, gue juga capek tadi digitu-gituin sama. Turunnya bidadari Nawangwulan di daerah sini. Gue lihat hidung lu serem. Bukannya ini ceritanya. Nah, terus? Ceritanya. Dewi Nawangwulan. Nah, tanda-tandanya kelihatan, John. Itu tahu nggak? Ada sudut merah, ada rambut satu terurai. Dia mandinya sering di sini, bidadari. Mandi sering situ. Sering di sini, lihat. Oh, di WC umum. Bukan ini bukan WC umum, ini kan kampung lu. Kampung. Lu nggak tahu lu orangnya. Ih, amit-amit. Ya, aduh, Mak. Kaget beneran nih. Oh gitu no ya. Tuh, John. Ah, kelihatan John. Ada di Bidadari memang dihebohkan. Kalau gitu kita tunggu aja sini. Ini Jangan beneran nih. Heh? Beneran. Loh, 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 loh. Gua namanya anak kota, gua mah kagak tahu soal itu. Makanya lu nggak pernah ke kampung jadi orang. Ke kampung lihat suasana kampung. Yang jual bulan siapa? Apaan? Apaan Tadi lagi? yang lu ngomong apa? Nawangwulan kok jual bulan. Nawangwulan. Ikut daftar nggak? Nah, ikut aja cewek ya. Iya, tapi Bidadari. Ikut. Jangan, Hah? apa dia anak kecil diterima Nawangwulan? Lu baru burung nuri aja. Lu nuri. Sini, sini. Nah, Lu sebenarnya sama teman aja nyusahin sebenarnya. Bidadari, bukan burung nuri. Ntar burung belekok nih tau. Lu gitu. John. No, lu kapan sih nggak ngaget-ngagetin lu? Hah? Gua berteman sama lu. Gua berteman sama lu ke rumah sakit 5 kali, lu tahu. Ini no kita kerja no ya no ya. Ngomong. Jangan sampai di ronsen nih kita no. Gara-gara lu begitu gua di ronsen. Pelan-pelan aja nggak Apa sih? tidak merasa bukan apa-apa. Hah, lihat bau apa ini John? Tuh. Bau asap. Bau apa? Lihat dong. Masa gua bohong? Nah, ini yang bau lo. Wah. Cuman sebentar aja lu repot. Lu ngaku ya. Sebentar juga bau. Sebentar juga bau. Ini apalagi beneran, lama. ini beneran. Lu makan apa sih kemarin? Apalagi lama. Lu makan apa sih kemarin? Lu makan tekokan. Lu makan apa? Lu makan apa? Lu gue yang kehilangan aja nggak ribut. Nah, Lu yang kedatangan aja sewot aja. Terima aja, kenapa sih? enggak, lu makan apa? Nggak makan apa-apa. Kok begini? Jangan malam-malamin gua. Ah, jangan malu-maluin kok begini. Gua Gua biar, apa tau yang mentah-mentah gua bikin lalap. gua biar kata di kampung, Tuh. gua udah ke kota aja. Menyan. Wah, iya nih. Ah, menyan yang tadi lagi. Enggak. Mau datang. Oh, mau datang, oh. Ngumpet. Mau datang. Mau datang, ngumpet. Mau datang. Ntar dulu gua mendingan ke sono aja dah. Lu mau ikut enggak? Ya ntar gua kembali, gua Iya, kesana. cepetan lu ya. You daftar lu ya. Iya. Nih, oh. Apa? Nih, udah. Bidadari kok ngomong. Ya tungguin gue dong, jalannya gimana sih buru-buru Iya, begini loh Nawang Wulan. Gue gak mau Nawang Wulan, yang bokap sama nyokap paye deh ngasih namanya. Lu anaknya dewe kok nyokap sama bokap. Lagi Nawang Wulan. Lah maksudnya memang orang tua situ ngasih nama Nawang Wulan, terus pakai nama apa? Mau diganti? Ah, ganti kayak Maria Mercedes, kayak Madonna kayak. Loh kalau situ ganti Maria Mercedes aku ya Biung Ban ya minta ganti. Siapa? Mak Lampir. Mak Lampir Bu Siti. Gimana? Gimana jadi bidadari kan enak, aku kan melayani situ. Ah, nggak enak di Pulau Dewata nggak enak, di Kayangan. Kenapa? Ah, apaan? Nggak ada combro, nggak ada karedok. Enakan di bumi. Loh situ bidadari apa buka warung Tegal? Ya namanya keadaan di sana nggak enak ya. Sekali-sekali kita turun ke dunia melihat situasi, keadaan banjir, keadaan apa. Apa sebabnya banjir, apa sebabnya kebakaran kan nggak tahu. Memang nggak tahu apaan coba. Banjir itu karena kebanyakan air. Oh, tuh kan enak kan di Terbang, bumi. terbang dulu. Tunggu. Mbak, enak kan di bumi, enak. Mbok. Wah, bidadari. Bidadari gak maju. Mbok. Ya emang siapa gua nggak Kamu tahu kalau.